Merhaba tamaşakerdoğe May Erciyayî. Sekej mazanê hewteya Newrozê ye. Bi wesîleya roşanê Newrozê ma do eno hewte qala tarîxê Newrozê bikere. Ma nikaran Newroza pêro şaranê qedîman pîroz kene û vaneke Newroza şima tamaşakerdoğanê ma pîroz bû. Şarê Kurd Newroz sey roja xelisnayîşê zilmê pîroz keno. Pîroz kerdişê Newrozê tarîx re natan hete serdestan ve ameyo qedexe kerdiş û hewl diyeno ki mîraso qedîm ê xeylê şaran bêro çinî kerdiş. Şarê Kurd sebakı na roja sey roja xelisnayîşê zilmê û roja destpînayîşê azadiya xwe vîneno na roja yena asteng kerdiş. Labelê xweverdayîşê efsanewî ê zindanan û teberî Newroza ard namerhela û her ser re bi milyonan Kurdî resenê pê û roşanê Newrozê pîroz kene. Neticeyê ne denkleman de mîraso qedîm Newrozê hete dagirkeran re yena taxrîb kerdiş, binpay kerdiş, bedilnayîş û yena çinî kerdiş. Newrozê hete Kurdan re biya mîtê xweverdayîş û xelisnayîşê. Hêzê serdest wextê şer û pêrodayîşan de Newrozê çinî hesibnayî û wextokê dîyîke nêeşkenî çinî bikere dest bi bedilnayîşê aya kerdî. Wextokî Newrozê yena şarê Kurd hewldayîşê xelisnayîşê fehm keno. Sevakı Newrozê manaya azadî waştiş û reaksiyonan de nêra pîroz kerdiş, polîtikayê fermîzî serê esasanê çinî kerdiş, asimîle kerdiş û bedilnayîşê de averşinê. Na ser rezî yeno waştiş ke pîroz kerdişê Newrozê mohrê xwe bida na ser re. Heme kültüran da hikaye Newrozê est e. Newrozê nîşaneyê têkoşînê xelisnayîşê ê vera zalimana. Xeylê çimeyanê tarîxî de qala Newrozê yena kerdiş. Labelê Raya Yewûnê kitabê zand avesta yê kültürê zerduştiyê de qala Newrozê yena kerdiş. Kitap de nameyê azhî dehak yeno vatiş. Kitap de no kes sey şahsiyetê kutarî, şeytan û xirab ê vera roşnayê yeno qalî kerdiş. Hetobîn de çimeyeke qala Newrozê kenî ra yewzî kitabê Şehname yê şaîrê Îranîş Firdevsî ki no kitap serranê newsê û neway hod û hezar desan de ameyo nuştuş. Firdevsî Şahname de vanoke Cemşîdo ku hewtsê serî hukmdarî kerdo serra poncasın ê hukmdariya xwe de xwe keno cayê Homayê û cokara Homa dehaqî serê cê de kerdo belan. Kitap de dehaq sey merdimê ku maran serê milê xwe de wêye keno îmanê xwe bi maran ano domananê şenikan seba Homayê maran keno qurban û merdimê ku destgonîn yeno biname kerdiş. Goreyê Şahnameyê dehaq seba no taybetiya xwe her rojê di kesan kişeno û mezgê înan dano maranê serê milê xwe. Badê demek di birayeke qesrê dehaqê de sey werdpewjê xebetiyayê ne her rojê ciwanê ki doseyê qurban biameyne serebirnayîş ra yew bi nimetiş vera dayîne û mezgê yewî tena dayîne maranê dehaqê. Herin da mezgê ciwano ku vera diya de zî mezgê miyan diyayene maran. Firdevsî kitap de wina vano. Ne ciwanî şiyê ne cayê ku wina sêke kesek nêeşkayîne xwe bires no cayê înan. Seba ki debara xwe bikere werdpewjê çendek bizin û miyan dayî nê ciwanan û şirawîtê erdê wina sêke kesek nêeşkayîne xwe bires no ca. Eslê Kurdê nikayîn zî nê ciwanan re yeno. Firdevsî kitap de seba kawayê asinkar vano gave. Bado ku kawayê asinkar dehaqê têk beno û koyê demawendî de keno zindan lajê Cemşîd Feridun beno hukmdar. Firdevsî kitabê xwe de bi no hawa qala Newrozê keno. La çi balkêşoke qet qala eslê kawayê asinkarê nêkeno. Awan kerdişê komarê rayê de ziwan û heme estbeyşê kulturî ki bibayêne temelê netewbiyayîşî şarê Kurdî ameyê qedexê kerdiş. Bado ki serra 1920 de mohrê pêkerdişê Lozanê ame eştiş, çiyê aîdê Kurdan yew bi yew ameyê qedexe kerdiş. Kararnameyê ku fermî yew ki serra 1924 de ame vetiş, mekteb, rêxistin, weşanê Kurdan qedexe kerd
و چکوی کرد و کردستان کتابان را ود. قدخه سر 1925 ده به پلان اصلاح کردش شرقی هینه هیرابی و آمه دائمی کردش. سر 1924 دزی به قانون جا کردش نامه دو و آریان کردان به نامه‌یان ترکی آمه بدل نایش. نامه دومانان کردی جل و برگ کردی و پیروز کردش نوروز داخل آمه قدخه کردش. لابل نوروز که یه مانای خوردایشی قد روژه و کردان را نویجیه. روشن نوروز خوردایش آگیری و خوردایش درس میدزی وایر جای کد تاریخیو. گوره سرکش خوردایش آگیری احسان نوری پاشان ایسایی را ور سر را 602 ده باجار نینووا دست آسوریه که سی ظالم یعنی پناسه کردش را و جنی و نوروز نو سرکوتش را دما ینا پیروز کردش. احسان نوری پاشا aynı وقت نا روژه سی روشن حیف گروتشی به نامه کنو. نو نامه کردشی ده بالا انجنو سر که کردی روژه نوروز مانای خوردایشی ده پیروز کنی. اره تماشا کردوغ مای ارجیایی ما آمه پینی برنامه خو ما قالا تاریخ و مانای پیروز کردش نوروز کرد. سکم ماوات تنا کردی ناروژ پیروز نکنه. خیلی شار بینیزی نوروز پیروز کنه و اینان را یوزی ما کرده. ماتی را راینا نوروز شما و پیرو اشارم پیروز کنه حتی برنامه کنه بمانه وشیده.